Pero Señor ta fiel, lo e fortalesé boso i warda boso di e malbado. Dos Tesalonicensenan tres, versíkulo tres. Famia, amigu i kontaktonan di bo kanal Palabras Actualizadas, un saludo kordial i un restu di Sabat bendishoná den nòmber di Kristu Hesus. Señor ta fiel ta título di nos devoshonal. Awe nos ta mira un bèrdat hopi grandi. Señor no semper ta kita e poder di e malbado pa e no toka nos, pero meimei di e lucha e ta fiel pa fortalesé nos i warda nos. Hopi biaha nos ta pensa, Si Dios ta ku nos, pues nos no mester pasa prueba, tentashon, opreshon òf doló. Pero e teksto no ta bisa ku lo no tin lucha. E ta bisa algu mas profundo, Señor ta fiel. Esaki ke men ku aunke malbado tin poder pa ataká, e no tin e último palabra. Aunke tin maldat den mundu, e maldat no por dominá un bida ku ta entregá na Dios. Dios no semper ta kita e bataya, pero e ta duna nos forsa pa e bataya no kibra nos. Esei ta e diferensia. Nos ta bisa, Señor, kita e problema, kita e enemigu aki, kita e tentashon aki. Pero tin momentunan ku Dios no ta kita e situashonnan ei mesora. En bes di esei, e ta fortalesé nos pa nos keda para firme. Su fidelidat no semper ta keda mustrá den evitá e lucha, pero hopi biaha den sostené nos meimei di e lucha pa medio di su forsa. Mira e ehèmpel den Beibel kaminda Daniel a keda tirá den e kouchi di leon, pero Dios tabata kuné. E tres hòmbernan hebreo a keda tirá den un fòrnu di kandela, pero Dios no a laga nan kima, ni nan no tabata nan so. José a pasa traishon i sufrimentu, pero Dios a sostené. Esaki ta e punto, mi ruman. Fidelidat di Dios no ta nifiká ousensia di peliger, sino presensia di Dios meimei di peliger. El malbado kier hasi bo kere, kier hasi nos kere, si nos ta pasando den dolor, Dios a laga nos. Pero e teksto ta bisa ku no, Señor ta fiel. E promesa no ta basá riba kon fuerte abo i ami ta. E ta basá riba ken Dios ta. Tal bes awe bo ta sinti bo mes débil. Tal bes bo ta luchando ku miedu, tentashon, problema den kas, tristesa òf opreshon spiritual. Tal bes bo ta puntra, Señor, dikon bo no ta kita e situashonnan aki ainda? Awe Dios ta kontestá bo, Mi ta ku bo, mi ta fiel, mi lo fortalesé bo. Mi lo warda bo di e malbado. Bo mester komprendé esaki bon. Satanas no ta soberano. E no por hasi tur loke ku e ke. Dios ta pone límite. Dios ta sigui siendo Señor. E malbado por ataká, pero e no por manda riba bo, esta Bo destino si bo ta den man di Cristo Hesus. Ken sa e milagro mas grandi no ta cu Dios a kita e luchanan inmediatamente. Ken sa e milager mas grandi ta. ku e lucha no a logra apartá bo for di Dios. E echo ku ainda bo ta hasiendo orashon, ku ainda bo tin fe, ku ainda bo ta lantá, ta e prueba ku Señor ta fiel. Pueblo di Dios, no midi fidelidat di Dios solamente segun kuantu problema el a kita, pero mira su fidelidat tambe den kuantu forsa el a duna bo, pa bo no kai. Tin biaha e viktoria ta den evitá e guera. No. Sino di keda fiel meimei di e guera. Awe, no mira solamente e grandura di e maldat, sino mira e grandura di e Dios ku ta sostené bo. No mira solamente poder di e enemigu, sino mira e fidelidat di e Señor ku a primintí bo, Lo mi fortalesé bo i warda bo di e malbado. Un yamada final, mi ruman. Si awe bo ta den e bataya, laga di mira bo mes i mira na Cristo Jesus i entregá bo miedu, bo debilidat, bo lucha na dje. Pasobra, aunke Señor no ta kita tur kos mesora, e ta fiel pa fortalesé bo, e ta fiel pa warda bo i e ta fiel pa hiba bo te na fin. Señor ta fiel, no lubid'é, no duda den dje i no laga su man lòs. Su orashon, òf nos orashon pa awe mainta, awe tardi ta, Señor danki pa a mustra nos bo fieldat den e sakrifisio ku bo a hiba di bo Yu stimá Kristu Hesus, pa asina nos tin garantia di bo promesanan asina nos. Danki pa bo spiritu santu ku ta fortalesé nos den kada desishon ku nos tuma den bida. Den nòmber di Kristu Hesus nos ta gradisí, alabá i glorifiká bo nòmber santu. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman. I e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.